الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. نشهد يا رسول الله أنك قد بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة وكشفت الغمة وجاهدت في الله حق جهاده حتى أتاك اليقين من ربك، فصلوات ربي وسلامه عليك وعلى آلك وأصحابك ومن اهتدى بهديك واستنى بسنتك إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها وهو خير الوارثين. ثم أما بعد، قال خشک برا البراهیه هیویا مش خودی تعالی اوه رب العالمین رحمت ما و دیبابت ما و کس و کارت ما هر کس حق السر ما هبیت ام دعا بو بکی یا ربی تو هم یاش اهل رحمه خوا حسب بکی یا ربی بلا و مصیبت و نخوشیت و دنیای و قیامتش ریکوان دیر بخه یا ربی مریت ما و مریت همیا رحمه پی به و عفی و آزار که و اهل بحشت حساب بکه یا ربی نساخت ما و نساخت همی مسلمانا یا ربی سلامتیه و شفای بو همیا فرکی یا ربی هر کسی که بلا و مصیبتک بسر دهات بیت یا ربی سرسوک اجر و ثوابت مزن بوی بن ویسه بزیترین وقت سراکه یا ربی تو مبکیه برایت ایک برایت ایمانه که ام الدنیای دا و قیامت دا مفایجه ببینین. گلی خشکو برا وکی خطبه چوی دا امل گل خوشتیویه خواه محمد صلی الله علیه وسلم ام گهشتینه هند وقتی پیغمبر علیه الصلاة والسلام صلح حدیبیت کرد. آن بری هنگی وقتی پیغمبر علیه الصلاة والسلام هشتا المدینه خونه کد بینی تدبیشتا صحابت خواه من خونه کادیتی کو ام یچینه مکه طوافت کین کیف بسلمانا گلک هات کوزانی خود تعالی اف درگه دی بوان هیت وکرن کو دی قصد مکه کن. طبعا وقتی قصد مکه کرید نزدیک 1400 کس سال گل پیغمبر علیه الصلاة والسلام کن ببن انیتا عمره اینان و او گل خوا پاز و حشتر و او تشتل گل خوا دان ری و قصد ریکا مکه کرد. طبعا ریکه دا قریش وقتی زانی هول دا کو آستانگا بکتت ریکاوان دا بس خود تعالی وصا حس کرد کو پیغمبر علیه الصلاة والسلام گهی تا منطقه که کو کان یکاوی لیهی بین الحدیبیه پشتی گلک مناوشات و گلک هول دانا کافره کو اهل قریش کو پیغمبر علیه الصلاة والسلام نگه تواره. بس وقتی گهشت ویره و بو امره که واقع السر مکه گهشت حده که کو تویت هات نستاندن دانوچون ما بینوان ده چند محاوله دمایی که حتی سهیل هات يدف پیغمبر علیه الصلاة والسلام محاوله کر عقدك و میثاقك الجل پیغمبر علیه الصلاة والسلام گریدت. وفعلا صلح الحديبية نوفيت بها هر في نوفيت هيتا كرني صلح الحديبية. طبعا وقت هيتا دف پیغمبر عليه الصلاة والسلام عثمان بن عفان فريد كتن نوف أهل مكة هيدا. طبعا وقت عثمان تشي تويري أو جي حجز كان هيامك حتى كات ما بين خدا اتفاقك بكان كاد سر رأي بيك هين وصى آخفتن تيتا لاي پیغمبر عليه الصلاة والسلام كو عثمان بن عفان هاتيا كشتن. طبعا الويري بيعة الرضوان أن بيعة الرضوان پیغمبر عليه الصلاة والسلام إيش الصحابة ورقت كو سوزو بيمان أبدن السر هندي وكي خدي تعالى صورة الفتح دا بيجت لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة. أهل عهد سوزا الدنيا يكدوكو أم أفريكا أمت مستعدين خوب کین قربان و جهاد بکین و خواب دین کشتن. پیغمبر علیه الصلاة والسلام بجیت اگر فعلا اف خبر راز بید ام هنگه چین حتی ام تولت عثماني جيفت كين بشتي هنگه اخبار تينكو او تشت وصانينا سهيلة تيت القلب پیغمبر عليه الصلاة والسلام عقدك وصلحك تجريدت. طبعا شرط توانكو او پیغمبر علیه السلام صحابه و بزفرنا و وصاله چونکه اگه بسر دا بهن و عمره خواه بکنده بجن اوه سر دفنا قریش راهات کرن. پیغمبر علیه السلام قبیل کرد بشتی بلا ام دی زفرین صالات هیت ام دی هین بشتی هنگی گوتی هر کسی که داخلی صلحه بیت الگل پیغمبر علیه السلام دی كفيتت بالنفس شرط دادا او تيت الجل قريش جا قريش داجي دي كفتت بالنفس شرط دادا و اف اتفاق بو 10 سالايه كو كس شركه كي نكت و خلق بامناهي بجيتن شرطي چاره گوتی هر کسی که اش بسلمانه. Lê vebî tu kafir bî tu pête di nav Qureyşê de heqê bisulmana nîne daxwazê ji ehlê Qureyşê bikin ku ew bigihte wan û bilmuqabil eger êkî ji bisulmana ji îslamê lê vebî tu biçî tu bigihte Qureyşê ewan heq nîne bes heke êkî ji musulmanê di Mekkehê çû qesta pêxemberî kir aleyhisselam tivêt Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem wî teslîmî wana biket. Pêxember aleyhisselam ev şerte qebîl kir. Taben ev şerte gelekî giran bû bo sehaba xireka. Heta Umerê tête dev Pêxemberî aleyhîsselatu wesselam dêştê ya Pêxemberê Xwedê ma em ne ser heqiyê ne û ew ser batilî ne gotî belê. Gotî ma heke em peyne şehîdkirên em ne ehlê beheştê ne û ew ehlê cehnemê ne gotî belê. Gotî baş e pa boçî dê kêmasiyê dînê xwe de qebîl keyn. Boçî kêmasiyê dê dînê xwe de qebîl keyn. Ne Pêxemberî aleyhîsselatu wesselam gotî ev e emreke Xwedê Teala emrê me yê kirî yê hade be û yê se çû dev Ebû Bekrî Ebû Bekrî nefsa cabê dayê. Bes li vêrê gelî xişk û bira nimûnekê, tu sehkê îzzeta bisilmana, li gel kêmasiya wan û li gel hindê ku karê şerî nekiriye û cil û bergê şerî li ber neyne, tiştê şerî li gel nînin, bes musafirên yê hatên qesta Mekkehê kirî ku umra xwe bikin. Bes li gel hindê Wesa viyana dînê wan di dilê wan de bû, wesa diviya dînê xwe ezîz kin, wesa diviyan qedr û bihayî bidine vî dînî ku musteid nebûn heta ruha xwe jî bikene qurban tenazilê ji vî dînî bikin. Heta çi hed ev îmane me heye di dilê me de, heta çi hed em musteidîn û di hazirîn û di berhevîn ku her tiştekê me hebît em bikeyne qurban fî sebîlî bes ev dîne ezîz bît. Heta çi hed em musteidîn malê xwe bi me zêxîn da dînê Xwedê Teala ezîz bît. Da baba hema mala me û eyalê me fêlî dînê xwe bîtin. Da musulman bimînîtin. Da ehlê îmanê bimînîtin. Em bes sehkeyne xwe. Nabêjine te riha xwe bide wekî Ebû Bekrî û wekî Umerî ka wan çi kiriye tu jî we bike. Bes em dibêjîn ew tiştê mefrûz ez wek bîr û xudan bîr û bawer û xudan îman ka ez musteid im û berhev im heta çi hed ez van tişta bikim. Aha ji ber van tişta gelî xişk û bira baş e însan ser sîreta Pêxemberî aleyhîsselatu wesselam biçîtin û sehketê ev sehabe çend di berhev bûn û çend hazir bûn ku vî tiştî bikin. Û heta ev kesê hatîne di mabeyna Pêxemberî de aleyhîsselatu wesselam û li gel Qureyşê di mabeyna her duka de ku bihên û biçin û sulhê muhawelê bikin tiştekî çêkin. Yanî êkî ji wan wextê hatî û zivriye ve gotî wellahî ez ê çûyme dîwana Kusray de û ez ê çûyme dîwana Qeyserê Romê de û ez ê çûyme dîwana gelek melika de. Gotî min nedîtiye xelkek û mirov ew ê rex û dewrê wana hind heşwana bikin wekî hevalê pêxemberî aleyhîsselatu wesselam û sehabê wî heşwî dikin. Musteid in xwe reha xwe bikene qurban bû wî. Heta çi hed ez û tu musteidîn malê xwe û ruha xwe û wextê xwe bikeyne qurban da dînê Xwedê Teala belave bît, da dînê Xwedê Teala me di mabeyna me de xwe ragirîtin. Di mal û xêzanê me de xwe ragirin, eyal û kiç û kurê me ser vî dînî xwe ragirin. Heta çi hed em musteidîn. Heta çi hed em dinyayê ve girêdayne û heta çi hed em vî dînî ve û qiyametê ve girêdayne. Aha li vêrê însan zanît ka îman heta çi hed ya dilê me de û ya qayim e û heta çi hed îman di dilê van sehaba de hebû. Ji ber hindê wextê dizivirî teve Pêxember aleyhisselam vê îtîfaqê diketin. Yani heta wextê dihên îtîfaqê dinivêsin dibêjît hada mettefaqa aleyhi Suheyl û me'e Pêxember aleyhisselam bêjte Îmam Elî binivêse me'e Muhammedun Resulullah. Gotî raweste raweste. Şerê me li gel te xir sera hindê ye em îmanê bi te nayîn. Em qebîn nakeyn. Heta wextê nivêsî Bismillahirrahmanirrahim se gotî ne em qebîn nakeyn. Em nizanin Er-Rahman çi ye. Binivêse Bismikallahum. Gotî binivêse Bismikallahum. Wextê nivêsî hada mettefeq aleyhi Suheyl ma'a Muhammed ibn Abdillah Resulullah gotî bes Muhammed ibn Abdillah binivêse Resul em qebîn nakeyn. Îmam Elî gotî min nivêsî gotî jê be gotî ez gotî ka tila min bidane ser da ez jê bibim. Yani ber yani ev tewettüre sehkê İmam Elî musteid nebû navê pêxemberî jê betin. Pêxember bi wê rehmê, bi wê benfirehiyê, bi wê ewê dî çûkû tiştekî mestir pêxemberî aleyhi salatu vesselam ber bû. Tiştekî dît dît evan sehaba nedît. Yani ji ber hindê di van zirûfa xireka de sehkê sebra pêxemberî aleyhi salatu vesselam sehkê bênfirehiya wî li gel sehaba û li gel xeyrî bisulmana jî heta çi hed pêxember aleyhi salatu vesselam hez kir xîn nehête rêtin. Sindek cara واقعekî tu tê de jî te vê te nevêt واقع ser te ferz ket tu bikeviyet hindek nexweşiya û hindek. musîbete û hindek şera ku xîn tê de pête rêtin. Ji ber hindî gelê xîşk bira însan geleka fere bizanî tu tehlîlatê sêrê biçîte tu wî waqî de tu wî wextî de û xelk çawe ciya ser wî ez ne ser esasê evrûke elvêrê trîn mexarê û ser wî esasî ez hukmî ser wextekî berî 1400 sal dê netîcet gelek xelet kevîte destê te de. Pêxember aleyhi salatu vesselam gel van îtîfaqa xireka hêşta tewqî nekirî an hêşta tewqî'a wan hiş nebûy kurê Suheyl Ebû Cendel têt yê qeyd û zincîlê dixwe ve hewar dikete nav bisulmana. Ekser babê wî mistekê lê dide dibêjte ev e ewil kes e tu dê bo min zivirîniye be. Gotî hêşta me îtîfaq nekir, hêşta me timam nekiriye, me tewqî ne gotî ebed heke nebît ema nabît. An jî dî gotî xilas. Îne gotî Eba Cendel ev e îtîfaqeke me ya li gelê ku do kirî em neşêm zivirîne ve di vê îtîfaqê de. Îna heta yanî zivrî te ve nav bisulmana dikete hewar bêştî çawa dê min zivrî neve eve dê min tezîb den dê min evê dî ken dê min wel min ken ku ez ser dînê xwe evê dî bikim gel hindê yanî meşairê dibû heta Umer xwe nêzîk diketê dibêştê ne sehkê babê te ye û evê dî te eve mirovê zalimin kafirin yanî bes wel lê dikir ku bi şêtên tiştekî biketin dîfaê ji xwe biketin Hind sahabe pêt êciz bûn, pêt qehrî bûn, musteid nebûn wan tenazulata bikin, bes re'yê Pêxemberî aleyhîsselatu wesselam ser vê bû ku sulh bihête kirinê. Îslam di sulhê de wextê aştî û azadî hebît, Îslam berkevît, pêş dikevît. Lewa hemî wexta divên bisulman di nav şera de bin, di nav herba de bin, di nav mecaeta de bin û sehkê welatê bisulmana de kengî rehetî û xweşî dîtiye. Çunku gel îslamê rehetî û xweşî dît dê zîka belav bibît. Tebîeta vî dînî yê wesa ye. Gel xweşî û rehetî û azadî û dît di azadiyê de ev bîr û bawere zîka belav dibin. Û xelk zîka wergirîtin û qenaetê pêt înîn. Lewa hemî gava welatên bisilmana yê şera de û nexweşiya û bela û musîbeta de meşgûl kin. Çunku zanin ev dîne la muhal e. Illa wekî pêxemberî we'd dayî dê çîte hemî mala de û dê gihte hemî erda de. Ja te'xîr ken bes Innallaha galib. Emrê Xudê Teala illa dê galib bîtun illa dê gihte wî tiştî ew ê Xudê Teala emir pê kirî. Yanî heta vê derecê heta Pêxember aleyhîsselatu wesselam bêşte sehabê xwe xilas serê xwe bitiraşin çunku ev ê îhrama girê det naçê bî serê xwe bitiraşît û naçê bî çin çi heywana te vekujît heta umra xwe tumam ket piştî tumam ketişnî Îna Pêxember aleyhîsselatu wesselam gotî sê cara emrê wan kir kesê caba wî neda. Îna Pêxember gelek êciz bû dax çû xîveta xwe ve Ummu Seleme deyka bisilmana gotî te xêrê ya Pêxemberê Xwedê. Gotî ez tirsim Xwedê Teala îqabekê bo bisilmana firê ket sê cara min emrê wan kir guhdariya min neke. Gotî ya Pêxember tu zanî gelek heşte dikin û emrê te naşkênin. Bes wana pê nexweş e. Hizir ken belkî tu re'yê xwe biguhorî û tu qerarê bidey ku biçiyet Mekkehê de ji ber vê tişt û ew xewna te gotiye eger tu bêdengî derkevî biçî serê xwe bi tiraşî bêje helaqî ser te ew ew tiştê te îna dî wek qurban vekujî ew xwe hemî dê weken. Felen Pêxember aleyhissalatu vesselam derket gote helaqê xwe were serê min bitiraşe û çû ew qurbaniyet înan vekuşt sahaba hemî zanî xilas emel nema hemiya vekuştin û zivrîne ve bû rêka Mekkehê rêka Medînê bibûrin. Eger tu bihî sehkê yê gelî xişk bira Xudê Teala piştîngê suret suret el-Fetih da tête xwarê inna fetehna leke fethen mubîne. Îna Îmam Umer dibêjtê Pêxemberî aleyhissalatu vesselam ewe fethun huwe ya Resulallah eve fethe Yani ev tenazulate xir erê evet bîte fetih gotê bela ya Umer innehu le fetih gotê erê fethe. Taban piştîngê bi du sala fetha Mekkehê tê tekirinê. Em evrûke gelî xişk bira. Yani wextî du kes dê bo me hinde meqala nivêsin teşwîha hindek hindek wextê sîreta Pêxemberî aleyhi salatu vesselam Heta yê bisulman evê nivêşker dê ekser çiku yê dî bi uslûbekî atifî dê dê terh ket wê qeziyê wel te ket ku tu yê mundemic bî û biçî digel wê atifê de û ka heqûqil însan û ka mafê mirova û bo çî fî tiştî kir êk te îman heye ku Xwedê Teala erhemur rahimîn e an ne? Te îman pê heye ku Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Xwedê Teala dibêjte we ma erselnake illa rahmeten lil alemîn. Eger tu bisilman bî te îman hebît Xwedê Teala erhemur rahimîn e û pêxember aleyhi salatu vesselam yê hatî bi risaletekê û û Xwedê Teala yê hinartî rehmet bû dinyayê xirekê. Mustehîl e tiştekê dî tesîrê li te biket. Bes eger îmana min a sis bît, dê zîka axiftinê dîtir tesîrê li min ken û şika bo min êxne dînê min de û bîr û bawerêt min de. Çunku ez wî waqî da najîm û ez nizanim tenê sê dijminêt reîsî bo bisulmana hebûn wî wextî de. Êk Qureyş bû, du ciyêt rex û dewrêt Medînê bûn û sê ew e'rabêt rex û dewrêt Medînê bûn. Ev her sê dijminêt reîsî bûn ku hemî gava hewlid da û sîretê bixîne sehkî ew e'rabêt rex û dûra çend hicûm dikire rex û dûrêt Medînê û tişt terş û tewal û heywanetêt bisilmana dizîn û tatê şûlê wan eve bû û jiyana wan ser hindê bû. Qureyş wek bîr û bawer dijminatî li gel bisilmana hebû. Ka kî dê siyadeta menteqê wergirît ya dînî. Ciya wesa hez kir ku axir pêxemberê ji wana bît. Wextê ji wana nebû, kerb û kînê li gel bisilmana rakirin. Û ji bîr neke, ciya gelek pêxemberê di xwe bi xwe yê dikuştîn. Quranê bixîne û sehke. Ev êk îmanê van tişta hebî zanîtin hikmeta îlahî ya tê de hey û bi emrê îlahî Muhemmedî sallallahu aleyhi ve sellem ev tişte kirin. Ja ji ber hindê tu ewil tu ji berî van pisyara ji xwe bike, pisyara ji îmana xwe bike ka te çend îman bi Qur'anê heye û te çend îman bi Muhemmedî sallallahu aleyhi ve sellem înandî. Ji ber hindê Îmam Umerî wextê xwe ew tiştê jî kirin. Wextê inna fetehna leke fethen mubînen hate ha gotî ewe fethun huwe ya Resulallah qale ne'am innehu le feth. Belê ev e feth e. Gotî ji wê rojê were. Ez sedeqa û xêra dikem, bes e dibêm ya Rebbî tu ew axiftinê di min dikirîn tu wî wextî de li min negirî. Umer bi mekaneta xwe, Pêxember aleyhissalatu vesselam bêjit eger pêxemberekî li dîf min de hebûa da Umer bî. Umer xudanê xwe wî mewqifî wan axiftina evê dikirîn bêjîtin ji wê rojê were ez sedeqa da dikem û xêra dikem bêjim ya Rebbî bes wê axiftinê tu wan roja min kirî li min negirî. Em çend axiftina Teyîdî dikeyn û piştevaniyê lê digirîn. Em çend dîwana da xwe bêdeng keyn wextê derheqê Xwedê Teala da û pêxemberî da û ew mewqifê çêbûy. Em em xwe bêdeng keyn. Yani ez li heqiyê bêdeng bûm. Min pişta batilî û neheqiyê girt. Tu tivê çend xêra û sedaqata bikey. Tu ne Umer î. Ew ê ew ê piştevaniya pêxemberî kirî û û li ber rexê wî rawestiya. Ew ê mizgînî çend ca çend çendeha car pêxemberî mizgînî pê dayîn ku ehlê beheştê ye. Tu ne şiwanayî. Ez û tu çi dikey? Ez û tu me ferrê me dê çi? Ez û tu tivê çend xêr û sedaqata bikeyn? Bes bi hindê, aha ji hindê gelî xişwet bêjim gelek kafer em sîretê bixînîn û sehkeyne xwe û sehkeyne wan û sehkeyne îmana xwe û sehkeyne îmana wan da bizanîn kî ji rêka rast e tê ra biçîn û bizanîn kî ji rêk dê berê me de te biheştê û kî ji rêk dê berê me de te serkeftinê. Pêxemberî eleyhî selatû weselam vê ya esasê dewletekê bidanîn. Wextê te vêt esasê dewletekê bidanî û te dijmin hebin, tu vê tu van dijmina pirawestînî. Dijminê Şemiya Mestir Qureyş bû. Bi vê îtîfaqê ev dijmine rawestand. Bo 10 sala ev dijmine şerê Muhemmedî sallallahu aleyhi ve sellem nakin. Dijminê duwê cîn e. Ku hemî gava muhaweleyê dikene parê xwe û ew tiştê wan hey ew e'rabê di rex û dûrê Medînê û Qureyşê hal den bes carekadî rabine ve bi dijî bisilmane. Tivê tedîbek bi wan hebît wekî bo Benî Qureyza kir piştî hingê çû Xezwet Xeyber piştî hingê bi çendekê ku fi'len Ew dijminê duwê jî bêdeng kir ku desthelat nehêlat lepêt wan de ku bişên çi carê dîtir Dijminê di bisilmanan ew an e'raba kom ken. Merhela siyê Pêxemberî eleyhîsselatu weselam piştî hingê ew e'rab û ew eşair evê di bedû evê tire e'rabê tire xwe dûrê di Medînê evê di hatin di hemî gava xwe kom dikir û di hatine re xwe dûrê di Medînê Pêxemberî eleyhîsselatu weselam gotî tivê di vana tedî bikeyn û bitirsînîn we lê bikeyn ku cûretê neken yê dî pêne Medînê. Pêxemberê aleyhissalatu vesselam gelê xişk û bira tevkê yanî wek pêxember teamul li gel xelkê dikir, wek qaidekê eskerî teamul li gel xelkê dikir, wek reîsê dewletekê teamul li gel xelkê dikir. Wextê tu reîsê binema, wextê tu bab bî, Ew mala li ber destê te yê şemiya fertêr wextê tu şol key tu nahey ew parê te şol kirî deye eyalê cîranê xwe. Dê ewilî li mala xwe mesref key. Heke tiştekî ji te zêde bû ji dî dê deye cîranê xwe û mirovê xwe û niyasê xwe eger tu yê merd bî. Narabî eyalê xwe hêlî. Pêxember wek reîsê dewletê fere li ser wî êmnahî û asayîşa wê dewletê û jiyana wî xelkî ew ê li ber destêt wî û bin alayê wî ve jîn tivê jiyana wan temîn ket. Ne wekî serokêt evrûke. Hem û xemê wan ew halxweş bin û dewlemend in û jiyana wan ê rehet çil miletî pêt bila welê pêt. Pêxemberî hemû xema wî ew xelkê li gel wî ciya dê çawa jiyana wan xweş bî. Ji ber hindê hewl da ku rex û dewra jî nehêlît kes tehdîda û nexweşiya li ser serê bisilmana da bîn te xwarê. Ji ber hindê gelê xişk bira fere wextê tu dixînî tu tehlîl key û tefkîrê têda bikey Muhemmedî sallallahu aleyhi ve sellem çi esas ev teamule kir. Ser çi binyat kir û ji ber çi kir? Ka mesleheteka am tê de heye yan mesleheteka xas ya tê de heye. Vêca ji ber hindê gelî xişk bira fere Xwedê te însan evan tişta biket. Piştî hingê Pêxemberî aleyhissalatu vesselam merheleka nî dest pê kir. Êkser dest pê kir name bû bû meznê dinyayê xirekê firê kirin. Bû meznê Muqewqes firê kir, bû Necaşî firê kirin, yanî meznê Qibtiya, meznê Necaşiya evê Etiyopya nîke dibêjinê, bû Qeyserê Romê firê kir, bû Melîk Kusrayê Farisa firê kir, bû ew melîk û ewê diyê Trex û dewrê wara name bo hemiya firê kirin, terîfa wan dînê Îslamê kir û evê rîsalê kir. Û ev rehma Xwedê Teala hinartî bo dinyayê û beşerîyetê xirekê. Rudûd fi'lêt hemiya bi zivre ve sîretê û sehkê rudûd fi'lêt wan ji hindeka ji hindeka ferqtir bûn. Bes pêxemberî dest pê kir ku ew de'we ji hindê derê xist merhelat Cezîra Erebî da bît an bes di Medînê da bît û Cezîra belku meztir e tivê tu bigihte dinyayê xirekê. Û ji ber hindê jî wextê têne fitûhata gelek dibêjin baş bisilman çûne erdê filan kesî. Ne bisilman çûn. Heke tu ji serî dest pê kê heta pêxemberî aleyhî selam bes viya vî dewê û vî dînî bigihîn tê. Wextê Romê û Farisa dîtî êk yê Ereba kom ket û ser dînekî û ser eqîdekê û bîr û bawereka û yê dibîne quwetek û hêzek nediviya çi quwet û hêz hebin. Beramberî quweta wan ji ber hindê Farisa dest pê kir herb li gel kir û ew e'rabêt rex û dûrêt Kûfe û ew eşairê li wêrê berdane bi dijî Pêxemberî eleyhî selatû weselam. Romê ew kesêt rex û dûrêt Şamê, Filistîn û Lubnan û Sûriye evrûke ehl wan menteqa xelk kom kir ew jî xez heke tu bixinî piştê xezwet Mu'te û ew dî eger eve bûn ev xezwe hemî hatîne kirinê û sehabetê de hatîne şehîd kirin. Ne ku sehaba diviya biçin û bi te'dayî Îslamê bikene serê xelkî de belkî ewan tehdîdat dikirin û xelk kom kir da Îslamê nehêlne li wî cihî de. Ji ber hindê geleka fere em zivrîne ve zanîn waqe çi bû û egerê di van şera hemî çi bûn. Berî êk bihêtin felsefê ser serê me da biket û bêjit wellahî hiqûqil însan û mafê mirova û bisulmana hû kire he na sehketê ka çi bi serê bisulmana hat û bisulmana diviya xwe parêzin eslan. Diviya evî dînî ev de'we Xwedê Teala teklîfa me ya kirî em gihînne xelkî. Heta evrûke ew kesê dibêjît la îlahe îllallah, ew kesê dibêjît Muhemmedun Resulullah, ew kesê dibêjît Quran kîtab e bo min û dustûr e û menhec e û rêk e bo jiyanê yê muharebe dinyayê xirekî de. Hemî nava dê bêjinê tîrorîst e, îrhabî ye, wehabî ye. Çi navê te divê dibêje bêje dê pûyî veken. Bes çi ku yê dibêjît Rabbî Allah. Heqîqet e em waqe em tê de jîn evrûke an ne? Aha tu wî waqeî de heşta xirabtir bû ji evrûke gelê xişk bira. Aha şindî gelê xişk geleka fere însan bihête bi zivrî te ve sehketî ka ser çi esas Pêxemberî aleyhisselam viya ewwilî rex û dewrêt xwe temîn ketin da bişêt vê namê bigihîn te xelkê dîtir. Ji ber hindê piştî hingê name bû melîkê dinyayê rex û dewrêt xwe firê kirin. Ku bi şêtin wî tiştî we lê biketin xelkê re xwe dûra bizanin daweka hey dînekê hey taban wêrê di merheleka nî dest pê diketin ew bît piştî hingê sala şeşê hicrî de taban şeşê sala şeşê sulhul hudeybiye tê sala heştê fetha Mekkehê tête kirinê egerê wê jî ew in ku Xuzae sulhê li gel pêxemberî diket aleyhî selatû selam dikevîte di bin alayê bisulmana ve Benî Bekir jî dikevte di bin bin îtîfaqê li gel Qureyşê diketin. Piştî hingê xîndarî di mabeyna wan de berî hingê hebû. Benî Bekir îstîfadê şên dê diket ku hemiyet heremî da jîn. Îstîfadê Qureyşê diket û hicûm dikete Benî Xuzaa û hindeka jê dikujîtin. Ew jî hewarê digihîne Pêxemberî aleyhî selatû weselam. Ew dibîte egera hindê ku dergehekê dî vebît fetha Mekkeyê pê pêtekirinê bisulman ji merhelekê biçine merheleka dîtir. Hêvî û umêdê me ew in eger Xwedê Teala em hêlayîne sax bi xutbê dahatî wê sîretê timam keyn da tiştekê jiyana xweştêviyê xwe bizanîn hêvî û umêdê me ew in Rebbil Alemîn me li gel xweştêviyê me di beheştê de şad û bextewer de di bin erşê sîbera erşê Xwedê bin sîbera erşê Xwedê Teala Li ber hewza Pêxemberî aleyhî selatû weselam me û hemî bisulman û hemî kesê di heş Pêxemberî dikin aleyhî selatû weselam me hemiya li wêrê kom biket. Eqûlu qewlî hâzâ ve estexfirullahe lî ve lekum festexfiruh feya fewzel mustexfirîn. الحمد لله ثم الحمد لله ثم الحمد لله وما توفيقي وما اعتصامي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب وهو رب العرش العظيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ثم أما بعد فإن الله قد أمر بأمر عميم فبدأ بنفسه وثنى بملائكة قدسه وثلث بعالم جنه وإنسه فقال وهو أصدق القائلين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات جمع الله بيننا وبينهم في روضات الجنات اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا كربا إلا نفسته ولا مريضا إلا شافيته ولا ميتا إلا رحمته ولا ضالا إلا هديته اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم أعز الإسلام والمسلمين واعلي بفضلك كلمتي الحق والدين اللهم من أراد بدينك ودعوتك ودعاتك خيرا فوفقه لكل خير اللهم من أراد بهم غير ذلك فخذه أخذ عزيز مقتدر مولانا رب العالمين ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم آمين اللهم آمين اللهم آمين وصل اللهم على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم وأقم الصلاة. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله استووا اعتدلوا تراصوا استقيموا أعوذ بالله السميع الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضاه. ألم يجدك يتيما فآواه، ووجدك ضالا فهداه، ووجدك عائلا فأغناه. فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر، وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله استغفر الله استغفر الله. قال خش كبرى إن شاء الله رب العالمين طاعت وعبادته وقبيل بكت. قال خش كبرى مزگفتا خوش بیر رب العالمين بركته بإختت مال وعيالت ودا. Do not forget your masjid. May Allah subhanahu wa ta'ala bless you and your family. هروسا هند نساخت هند خازا دعيت كم دعا بو هميا بكين. اللهم مذهب البأس اذهب البأس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما ولا ألما. اللهم مذهب البأس اذهب البأس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما ولا ألما. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفي مرضانا ومرضى المسلمين. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفي مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم آمين آمين آمين. وصلي اللهم على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم. ان شاء الله او دكتور زيدي الفيري خطبه شوي ما بحث هندي كتاب يتشكرين سر او هنگي مشخبونا کرده وقت ملیونا نوتو ای که چوینه چیای کتاب سر هندی چکر ان شاء الله او کسی ببیتن او یلویر سرمیزه ان شاء الله خود تعالی خیر همیا بنویسیتن باشه ام تشجیع بکین و بجداریه تیدا بکین هاریکاریه بکین تشته حوصا بلاوه بیتن خلق بزانیتن چه بسری وی ملتی هات ان شاء الله خود تعالی خیر همیا بنویسیتن.